o'n i'n darllen y Beibl am noson o'r blaen, fel dwi'n gwneud bob nos, ar ôl EastEnders. Eisiau draws hwn. Ail lyfr y Brenhinoedd, penod 2 adnod 23. Aeth Eliseis i fyny oddi yno i Fethel, ac fel yr oedd yn mynd, daeth bechgyn bach allan o ryw dre. Diom yn deud pa un, ond oedd wrth ymyl Bethel, felly Llanrug. A'i wawdio, a deud wrtho, dos i fyny foelyn, dos i fyny foelyn, mewn Cymraeg modern, piss off boldy. Troes ynta i edrych arnynt, a'i milltithio yn enw'r arglwydd, mae arglwydd mewn llythrynna mawr. Yna daeth 2 arth allan o'r goedwig a llarpio lladd 22 42 o'r plant. Hwna'n gang mawr ydi, rhaid bod na rhywun yn dathlu pen blwydd neu rhywbeth i gael gang fel na ti gilydd. Ne fi bliw, pen blwydd hapus. Pen blwydd hapus. Pen blwydd hapus. 42. Oedden nhw I gyd yn galw'r boi'n foel. Mae yna wastad rhywun neu ddau yn y cefn yn hongian rownd efo'r criw rong, yn teimlo'n ddrwg dros ei hunan. Gawson nhw I bita hefyd, achos mae hwnna'n anlwcus. A sut oedd yr eirth yn gwybod pa blant I ymosod arnyn nhw? Dwi'n gwybod bod nhw wedi gyrru gan Dduw, felly mae yna rhywbeth spooky am hyn I gyd, ond rhaid bod yr eirth mewn camgymeriad wedi cael gafal ar rai o'r plant oedd jyst yn sefyllian o gwmpas yn meindio I busnes ei hunan. Dwi'n eisiau gweld bai ar Dduw, ond tyswn I angen rhywun I wneud job bwysig ar fy rhannu, fyswn I ddim yn dewis eirth. Dwi'n meddwl allwn ni drystio nhw. Dwi'n yn gwybod. Dwi'n eisiau hollti blew. Mae o'n y Beibl dydy, felly rhaid bod yn wir. Just fel popeth arall yn ddefo. Leviticus 19, peidiwch â gwisgo dillad o fwy nag un defnydd, peidiwch â thorri'ch gwallt na siafio. Llyfr cyntaf Corinthiaid 11, pennaeth bob dyn yw Crist, pennaeth Crist yw Duw, pennaeth bob dynes yw dyn. Leviticus 21, os da chi'n ddall neu'n gloff, neu os oes ganddo chi drwy'n fflat, gewch chi ddim addoli Duw, fel yn amlwg. Isaiah 40, dydy Duw byth yn gwanhau ac yn blino, Exodus 31 ac ar y 7fed dydd fe o'r ffwysodd. Leviticus 20, os da chi'n melltithio eich mam a'ch tad, rhaid I chi gael eich lladd. Deuteronomy, penod 17, lladdwch unrhyw un o grefydd gwahanol. A'r stwff na'n mae'r hoiwon. Ond fedrwn ni ddim anwybyddu'r stwff yma a choelion yr holl stwff arall, achos fysa hwnna'n mynd yn erbyn gair Duw, a fysa hwnna'n mental. Beth bynnag, mae'r stori'n mynd ymlaen. Oedd hi yno aeth I fynydd Carmel ac yna dychwelyd I Samaria. Y diwedd.